Diolch am y gwahoddiad I sôn am rai o fy hoff faledi. Mae wedi bod yn gyfle I mi ail ymweld â'r rhai o'r beledu rwy wedi casglu a'i canu dros gyfnod a hanner 100 mlynedd a mwy. Mae defnyddio'r gair casglu yn gallu bod yn gam arweiniol. Mewn sawl achos, pobl eraill sydd wedi gwneud y gwaith caib ar haw, a fyna wedyn yn sefyll o flaen cynulleidfa yn cellwair mod i'n gall. Fy nghyflwyniad cyntaf I fi dyfaled oedd yn Awst 1966, drama gomisiwn Eisteddfod Aberafan, Dic Penderyn, gan Rhydwen Williams, a fyne'n faledwr dall yn canu ar strydoedd Merthyr. Roedd hi'n steddfod gofiadw I mi hefyd, gan I mi ennill gwobr goffa J. Lloyd Williams. Dyma chi flas ar grefft Rhydwen. Ogla'r grug I ogla'r genod, sy'n fy lloni yn Llandrindod. Ogla'r gwair I ogla'r feinwen, sy'n fy llusgo I lan gollen. Ogla'r camil a fi'n cymell, fynd am oes I fro cwm Llynfell. Ogla bwnsio rosys cochion, yw'r unig un sydd yn fy nghalon. Yr unig un sydd yn fy nghalon, yw'r unig un sydd yn fy nghalon. Mae injan Trevithick yn mynd I lan yr rhiw, a chwysl Mr Stevens yn chwythu'n eitha triw. Dyw'r daith I Abercynon heddiw ddim o'r bell, a chlod I Mr Crochet, mae'r byd yn dod yn well. Mae'r anwyl Mr Humphrey yn heiri diolch mawr, mae llaid yn Abercennaid yn mynd i'r siwer fawr. Pe cawn gan y ddiwaeld o'r efni yr hyfryd nefol fro, ni thiwniau'r angel delyn, ond llanw dram o lo. Mae'r rhai yn dal I gwynfan am rhyw o'r foledd pell, yn y ddiasaith a bwa roedd pethau gymaint well. Os yw'r presennol yn fyd yn llawn a chwain a chwys, cawn bwys o sebon fori am hanner yr hen brys. Fe awn i'r gwaith y bore, fe ddown siathre yn hwyr. Pryd gawn I weld yr heilwen, does neb ond diw a wyr. Fe ddown I gari'r milltir, fe ddown I gari diw. Pryd ddown I gari'r gilydd, mor ddirgeliw. Nora Isaac oedd yn gyfrifol am ynghastio fel baledwr, a Nora hefyd oedd yn gyfrifol yn 1967 yn anuniongyrchol am danio fy niddordeb oes mewn baledi. Hi benderfynodd mai y ddrama yng Nghwm Tawe fyddai pwnc fy nhreithawd hir ar gyfer ei chwrs drama yn y Drindod. Rhaid cyfaddau nad oedd y testyn wedi tanio fy nychymig, felly a fyddai'n crwydro'r llyfrgell Abertawe yn gorfforol ac yn feddyliol, yn hollol ddamweiniol, dyma fi'n dod ar draws hen lyfryn o'r enw Yr Awen Lawen, sef llwyth o feledi Jack Jones Glan-y-gors. Roedd diwedd y 60au yn gyfnod cyffroes i'r ifanc, cyfnod y hiwmor dychanol gwych, That Was the Week That Was, cyfnod brwydr yr iaith yng Nghymru, gwrthdystiadau Fietnam a hawliau pobl ddion America. A chyfnod pan oedd grwpiau ac unigolion yn cyfansoddi a chanu caneuon protest yma yng Nghymru ac ar draws y byd. Ro'n i'n perthyn I grŵp y derwyddon, a phob tro byddwn ni'n ymddangos ar Hobyderi Dando, a hynny'n weddol gyson, fe fyddai'n tîm cynhyrchu sef Ruth Price a Meredydd Ifans yn mynnu bod Meredydd Owen a finne yn cyfrannu can newydd. Roedd baledi Jack yn taro deuddeg gan I fod yn ta'n sgwennu mewn cyfnod cyffroes hefyd, tuag adeg y chwildro Ffrengig, cyfnod syniadau radical fel y 60au. Fe ddewisom ni 2 o'i faledi afieuthus ar gyfer yr rhaglen, sef Priodas Siencyn Morgan a Miss Morgans Fawr,
Gan bod dim clem dy fi ar y pryd am y tiwniau gwreiddiol, roedd yn rhaid i mi gyfansoddi rhai newydd, a rhain ni'n drwm dan ddylanwad cerddoriaeth werin Wyddelig y cyfnod, a'r brodyr Clancy yn arbennig. Dyma rhywfaint o Priodas Siencyn Morgan. Diolch i Phyllis Cynni am y dôn draddodiadol diferion o Brandy. Fe fydd un o'r penillion yn gyfarwydd iawn i chi. Mae llawer o droion y byd yn heiddi cael I cofio hynny o bryd I bryd. Mae'r cybl yn mynd yn ango os nad yw un drosedd mawr yn erbyn y dill sydd rwan. Wel beth fyddai cofio nawr am Priodas Siencyn Morgan. Roedd Siencyn am ware pel yn fawr I glod trwy Gymru a gwasgu doedd a ddil y merched ar y gwely. Am fedi a lladd y gwair y Siencyn yn eithia gweithiwr Priodas ddydd gwylfair a Johnny Jones y gwrthiwr. Roedd yno bwtyn pys a'r heini a'r hanner berwi a'r goges I torri bys a chollydd card a'r llestri ond cig y maharen di oedd wedyn yn ei gymale a ffortes ffaip oedd gri a chloban a baste fale. Roedd rhail o desu glan yn cochyn fawr gan gilydd wrth weld troi Siencyn a Siani orwedd ymreichiau gilydd ac wrth gysanu boch aeth Siencyn I gynhyrfu a chwarter cyn 4 o'r gloch fe dorodd gwaelod y gwely. O edrych yn ôl, mae'n syndod bod y BBC wedi gadael I ganu y fath ganeuon cignoeth. Erbyn hyn, mae nifer o dronau hen faledi ar gael I ni. Diolch I griw o Geredigion y Gymdeithas a Chyhoeddiadau megis Cerddi Jack Jones Glan-y-gors, hen faledi ffair a hen gyrolau Cymru. O ran casglu baledi, roedd y blynyddoedd o gwmpas 1980 yn rhai ffrwythron iawn I mi, am sawl rheswm. Ymunes I ar Gymdeithas Alaw Gwerin, a chydweithio wedyn I gyda Mena Thomas ar ddarganfod a chyflwyno nifer o faledi'r cymoedd. Roedd hi'n oes air cyfnewid caneuon yn seler gregynog. Ymunes I a dosbarth Efrydiau Allanol Myred, ac fe ddysgais I nifer o ganeuon Gwerin wrth gydweithio gyda Myred, Mae Robbins a Mona Meirion ar y gyfres Y Bobl a'i Can. Ffrwyth ymchwil Myred a Phyllis hyd at yr adeg hynny oedd y gyfres, a dyma un faled sydd wedi dod yn ffefryn I mi, Can Dai'r Cantwr, sef Dafydd Davies, un o arweinwyr Merched Beca, gafodd ei astudio I Tasmania. Drych I fi, dwi fi fod, collais glod a llaswn gael, tos diw'r yn nod, dyrno'r wael yw gafael ddaeth a mi, yn fy ieuenctid drygfyd ddaeth, yn lle'r hyddid ceithfyd maith, chwanegwyd at fy ngofid, allt I dwyf ar ddechrau'n haith. Caf yn anfon o fy ngwlad, ti fy nhad codiad tirion. I blith y dion gwr dros y môr o'm gor o'r gron. O'r fath rycyn I mi ddaeth, allt I'r hir gyr hyn fi'n gaeth, dros I gain o flynyddoedd, tos diw'r modd, drygfyd maith. Plastre'r gof angof fydd, cystydd prydd I Dafydd ddaeth, calon lwys droer yn saith, wrth weld y fordaeth bell. Plwyf san tathan brasfan bro, a thregatwg treiliau stro, a phen y bont a rogwr, ffafwr diw fo int yn do. Llan carfan ydy'r plwyf, lle tarddodd lwyf fy nhyfiant dynol. Fe'n ganed yn rher gof, ffwrdd y ffof, ddoi byth yn ôl. Rof enw I chi'n dryw, Dafydd Davies, hoeni siw, dymu'n a fi'n hilio gaeth, hir oes y faith. Yw chwaith fy niw.
Can arall oedd yn ffrwyth ymchwil y ddau oedd un gan Moi Plas, cyfaill Hedd Wyn. Mae'n dal ym mapurau Gweler Williams, ond heb gael ei ystyried yn ddigon parchus i'w chyhoeddi hwyrach. Diolch i Gwenan Gibad am ei hadfer i mi yn ddiweddar. Dyma rhyw flas arni. Cyfnewid mae y ffasiwn yn aml yn y byd, a cheirddilladau newydd yn amlach nag o hyd. Bu llawer teiliwr hyglod yn bodio'r brethin maen, yn rhythu mewn rhyfeddod ar Trwsus Bach fy nain. Pan oedd fy nhaid yn ifanc o 18 oed, ar ferau fynd i gari yn llon ac ysgafndroed, yn wastad canau glodydd y ferch fach ifanc fain. Ni fedrai ganmol gormod ar Trwsus Bach fy nain. A neidio erbennus ola. Pa beth sy'n mewn museum ond taclau'r oesau fi. Rhaid mynd ar trwsus yno i fod o braidd yn ddi. A ffrindiau anwyl cofiwch mor ffeind y trwsus maen. A mae'r ogla'r drwg uffernol ar ein Trwsus Bach fy nain. Fe ddath Mena Thomas a finne ar draws yr M nesa. Yr awdur yw rhyw Will Seth o Aberdâr. Can digrifol yn gosod allan fy hanes am trafferth ar ôl i mi gymryd cydmar bywyd yr hon galar a gofid a ddywedwyf a drodd allan yn wraig felltigedig. Diolch i Tegwyn Jones am y dôn, Billy O'Rourke is the boy sir. Fel nifer o'n twnnau baled, roedd hon i'w chlywed mewn fersiynau gwahanol iawn ar draws ynysoedd Prydain. Felly yn fy nhyb i, fe ddyliwn ni osgoi'r arfer o'i galw nhw'n donau Saesnig yn unig. Bod flynyddoedd yn y byd heb ddynes gylidim cwyno ac ysgwyd llaw panaw mewn llyd, a chusan ni'n cysuro, meddylies gwelloedd Cymru'r gwraig, fel roedd yn rhaid ar reol, pe byddai'n hen o dan rhyw glwy, mi deimlwn mwy dymunol. A phenderfynais gyda hyn i garu'n dyn a dynes, a dweud y gwir i chi ar lawr, ni wyddwn i fawr o'i hanes. Gwirionedd yw rwy'n byw mewn nath, mewn hon y fath i leines. Pan oedd hi'n weddw hi oedd ddel, roedd neb fel nel trwy'r pentre, roedd ganddi gwn a dweud ar goedd, rhyw gannoedd o gariadau, priodir honna'r ddillun, fel mae pob un yn gwybod, gwai mirioed i gweled hir yn wyberddi gydwybod. Ni choed hi ddim cyn 10 o'r gloch i dendio'r moch a minne. Pan ddeudwn wrth i air o'r dde, i'm gwyneb te hi lichie, rwy'n hyll fy llun fel gwyr pob dyn, oherwydd un fel yna. Rwy'n gorfod teini'n gwely gwael, bob nos cyn cael fy swper a gwneud popeth trwy'r tŷ yn ddel, cadw nel yn hawddgar. Rwy'n cynner tân cyn mynd o'r tŷ bob bore fel mae'n peri, a gwneud i'r brecwast i'r un sort, a lluchio'r pot a'r lleisi. Hyn i gyd mae'n rhin i'n gas, anghoi mas nos weithi, chi allach goelio'r ganiad hon, rwy'n aml bron a llwgi, mae'n wedyn rhin i'n ddigon drwg, i'w roi mewn mwg i'w mygu. Holl fechgyn ieuanc lewion glan, rhai mawr a man bob manna, rwy'n roddi'r rybydd i chi ar godd, rhag dod rhin rodd a minna. Rwy'n gynt yn wyw a hardd fy lliw pan oeddwn byw fy hunan, ond nawr mae'n rhwy'n bron cwrdd am gen, trwy drasod yr hen ddyllian. Petai'r gwrdi yn mynd â hi, a'i chrogi fri ar dderwen. Hi fydde nawr o jubili, rwy'n siŵr i mi fy hunan. Niw nawn i fithrin ferch yn wraig, petai hi'n gyraig o arian. Can Dic Dywyll te parti rhymni sy'n nesa, a mae'n siŵr bydde hon wedi gwerthu'n dda ar strydoedd Merthyr cyfagos.
Pa beth yw'r holl gynhyrfiad ar ofer siarad sydd, gan o'r agedd rai o'r gweithwyr o ferthyr i Gaerdydd. Mae'r rhai yn penderfynu mewn geiriau honni hawl, na ddichan o'r agedd rymni wneud dim ond berwi cawl. Cad syniad o'n i de, hwyant o le i le, dangos a dermawr syndod, y dillwyd trafod te. Rhyw 5 neu 6 o'r agedd, gwirionedd ydyw hyn, aeth i brynu te i ferthyr, a thorth a siwgr gwyn. A hefyd ryma Brandy i wneud yr alun rownd, a spices braf a nutmegs o 10 i 12 pound. Pan ddaeth y gwir siathre, a gweled y fath le, y gwragedd wedi meddwi, a thorri'r llestri te. Roedd un i'w chlawr cyffredin yn gwisgo clogin goch, aeth honno wedi meddwi i gysgu ngwrt y moch. Gorweddau nesa'r pared, gan weled mwy o le, gan ddwedydd wrth y mochyn bach, doi besiad iawn heb de. Roedd y fwy'n difraw, wrth ddod o'i chwared law, yn gofyn i rai o blant yr hwch, a yfwch chi o'm llaw. Ond nawr rwydd amderfynu gan ddwys cynghori'r hain, i fynd ymhell o'r hymni i rywle gyda'r train. A dod yn ôl yn sobor, mae hynny'n fater hawdd, nid cilio wedi meddwi a chysgu'n ffos y clawdd, fel hyn mae arferhau. Yn gwario tir a thai, a'r Cris oddi ar ei cefen, mwyn y deisen frai. Fy nghyfraniad i at y gymdeithas y seler yn Gregynog, oedd un o gyneuon Iolo Morgannwg, y ferch a gollus i ffais. Fe gewch chi benderfynu a hiw hi'n foeswers neu'n faswedd. Mae'n dechrau fel hyn. Yr yw lances o forwyn i waith i chi pyn, hi aeth ti ar farchnad y bored i llun, hi drewis wrth gareg, hi sigws i hais, a chi'n mynd oddi yno, fe gollws i ffais. Hi aeth ti ar tafan a'i llencyn mwyn glân, a'i ffib a'i thobaco a'i thewin a'i than. Hi elwys am ddiod fe ddaeth ar ei chais, nid oedd dim rhyfeddod i wen golli ffais. Ond syni wna'i pawb oedd o amgylch y bwrdd, wrth weled y forwyn yn codi siwdwrdd. Hi elwys am y fiwsig, daeth crwth ar ei chais, nid rhyfedd gan un dyn i wen golli ffais. I meistrau meistres bron myned yn ffôl, am gaffael y forwyn o'r farchnad yn ôl. O'r dwer daeth gwen yn dros llawen i llais, ond syndod oedd arnynt i'w gweld heb ei ffais. Ac mae'n mynd ymlaen at y diweddglo anorfod wrth gwrs. Gyda dyfodiad papurau newydd a'r tren, fe bylodd yr angen am feledu newyddion ac fe bylodd yr hen donau ar mesurau beledu traddodiadol. Ond bydd beledu'r cyfnod yn arf wleidyddol rymus, a hynny'n fwy yn y ddwy iaith. Ceid tonau poblogaidd newydd, megis gwnewch popeth yn Gymraeg o Gymru, a just before the battle mother o America, can oedd yn boblogaidd iawn yn y rhyfedd cartre, ac yn ystod anturiaethau digwylydd yr Ymerodraeth Brydeinig. Fe ddaeth mena finne ar draws sawl baled wleidyddol megis can y streic a panaeth Sir Willi'r Bedd, sy'n cyfeirio at William Thomas Lewis, oedd yn arweinydd y perthnogion pethau glo. Ond dyma fy ffefryn. Holl drigolion gwlad y threfi, cyd nesewch i wrando can, glowyr Cymru sydd yn brwydro, am iawnderau fawr a man, gorthrwm nawr sydd ar ein gwarau, yn ei gwasgu hyd y llawr, ac yn llethu'r gweithiwr caled, gwyn i fyd pander i wawr,
Colliers ydy mewn caledi, gyda phlant a theulu mad, nawr yn dioddau cael gwared, trais a gormes dion gwlad. Mae y meistri yn ein sathru, lawr yn ei sield a'n ei traed. Gymru anwyl cwyd o lwg, mynd gyfiawnder yn dywaid. Mae Sir William mewn digonedd, yn tramwyo ym athraw, ac allweddi pantri miloedd, yn guddiedig yn ei law. Io'r yn efo tyred allan, saif o flaen rhanghydfod hwn. Hwna I heddwch I deyrnasu, dros y byd I gyd yn gyrôn. Ychydig dros 10 mlynedd yn ôl, fe ges I wahoddiad I ganu baledi radical Cymreig o gyfnod y chwyldro Ffrengig mewn 2 gynhadledd ym Mhrifysgol Queen's, Belfast. Yn naturiol, fe droies I at faledi gwrthsefydliad yr hyn gyfaill Jack Glan-y-gors, megis hanes y sesiwn yng Nghymru a person meddw Aberteifi. Ond diolch I Wyn James ces ei afel hefyd ar faledi radical Iolo Morgannwg, enghraifft The Newgate Stanzas, a'i faledi yn erbyn caeth wasanaeth. Ar gan olaf heddi Breiniau dyn ar ôl The Rights of Man Tom Paine. Roedd hon yn ffefryn gan y siartwyr hefyd, mae'n debyg, maes Alaw. Mae Dawn yn gyfarwydd hyd heddi ac fe fyddai rhai yn dweud I bod hi'n cael ei chanu weithiau fel marwnad i'r ymerodraeth Brydeinig. Ond dyma fersiwn mwy diddorol a bywiog ohoni a berfformiwyd fel deuawd yn y Theatr Royal Drury Lane yn Hydref 1745, pan oedd Bonnie Prince Charlie bron a chyrraedd stepen ddrws ar hanaferiaid. Tŵn addys I gloi sesiwn efallai fel y byddai hi yn sinemau fy mhlentyndod. Dyrchad y lais o Ionath gan yn fel I stôn ac wrth I glin. Bydd can dy laf ar lef fel sŵn taran a'r nef, nes deffro'r byd a thlef am freiniau dyn. Rhyddid y sydd yn awr fel llewr riadwy mawr, pob tir a'i cliw. A'r gwir sydd ar I daith dros yr holl ddau ar faith, yn seinio'r peraidd iaith I ddynol rhyw. Cliw brenin balch diras a thir o ffeiriad cas, 2 ddiawl ynglyn. Hir bioch y fel 2 gawr, i'r byd yn felltith fawr, yn sarni'n llaid y llawr, holl frainiau dyn. Gorfoledd cwyd y lais, cwymp holl deyrnas o'i trais, mae'n tar I crin. Cawn deyrnas hardd I gwedd, tan fan tywysog hedd, yn hoenus iawn o'r bedd, holl frainiau dyn.